very good morning, distinguished guests and all the ladies and gentlemen present today. On behalf of the Rupai Wungnao, I am your host, Pilatri Vashum. And well, I have one co-host with me today who is sitting on the right side of me, named Soshan Zimik. And we will together lead out today's program. All right, so I extend a warm and hearty welcome to each one of you present today. Aja Executive Council Rupai Wungnaona Felicitation Program for the People's Representative to the Manipur Legislative Assembly, Shri Khashim Vashum, Honorable Minister, Veterinary and Animal Husbandry and Transport, Government of Manipur li ngarānsangkahai program hili rāngarummida khalei longnaowui kathānabing, society wui kathānabing, kala the headmen from all the villages, nathum saikorana program hili rāngarumkhami hiwui vang rimeithuida ningkashi tarākha phongshokda lei, kala Jishu Khristawui ming eina nathum saikorali welcome sāluishitda lei. Program hi saikorana samphanghaira da phaninga, but ina akshida pātāmige. Rupai Wungnao Felicitation Program for the People's Representative to the Manipur Legislative Assembly, Shri Khashim Vashum, Honorable Minister, Veterinary and Animal Husbandry and Transport, Government of Manipur, on 30 May 2022, time 11 a.m. Venue, TTA Hall, Hamleikhong, Hungpung. Moderators, one, Pilatri Vashum, two, Soshan Zimik. Hokakharai, Kaphungkan K Shimray, Chingai Awunga, Zakmai Kachithei, Panglan kala Kashu Tui, Somi Kasomo, Chairman, Rupai Wungnao. Greetings, one, President TNL, two, Chairman Ato Longphang. Haola, Khuirei Village. Felicitation speech, Wungpam Lungranwo, former Chairman, Rupai Wungnao. Blessing, S.A. Ramaning, President, TNWL. Speech from Honorable Minister. Vote of thanks, K. Yangmi, Secretary, Rupai Wungnao. Kakupla, KL number 98. Kakup kala phākazā seihā, Reverend Ephraim Shaiza, Pastor, HPC. Arui ithumna program hi mathang mathang zatāpaimei khavai, hokakharai hi Kaphungkan K Shimray, Chingai Awungana rākhuimiranu. Yarui saikora haorei khavai sāsei. Haokharei hili ishi Tangkhul Naga Longliva, oho, oho, da khani sāya. Kha ishi Rapheiva, o, da khonva peikhai dali, hui, tungtane. Ishi Rapheiva chān sāki kajina. Yang, chai saikorana khayak sāni ithum ningkada haorasei. Oh, kaching unglenga. Aja, DTA Hall hili pamda, Manipur sorkarli ithumwui mingning sāmi khavai, 45 AC Chingaiwui hānga, Shri Khashim Vashumli, nana kapangkhamida, kakhane atam khami hiya ngasoda, Minister pamla nana samphang sāka. Proho, hey, nali ningshi kachangkhatta, hey, awui phasā, awui ningphaning, thangmet, phasā kaphā nana mida, okpai mirin samphang sāmilu. Hey, kasā Akhava Varivara. Program hi ithum khuikāuka, kachi shokmihaolu, kaphā rāzangmilu. Hui. Cho, ningshilāka. Thank you, Kaphungkan K Shimray, Headman Chingai Village, for invoking heavenly blessing. Ara zattāmamānda zakmai kachithei panglan kala kashu tui hi khare sāda Somi Kasomo, Chairman, Raphei Wungnao, kala kakhaneli Arkel, kala kakathumali Lunghar Village, kala khamateli Kuirei Haola team na atam maron maron rākhuimilu. Khare sāda Somi Kasomo, Chairman, Raphei Wungnao. Atam khami chiwui vang kachungkha ningkashi mida lei. Arui matailāk eina Raphei Wungnaona hi sāngaiya, kala hi Proholi masot mingaiya kajiwui machuklaga, aja matailāk eina khiwui vang eina hithāda rāhaokhala kaji chitharan, leikashiya ithumwui khayāshi kavāya Shri Khashim Vashum, Honorable Minister, Veterinary and Animal Husbandry and Sport, Transport, Government of Manipur, hiwui entitled samkaphang hi ithumwui vang ringphālāk kahaina. Khiwui vang eina jilaga, khararchan ithum saikorana theiya. Ithumwui 45 AC li ngaronlaga kakā maleimana. Kala chimang maningla, hithāda kakāwui, ithumwui Manipur State li minganing akha chiho khavā hili, ithumwui constituency wui eina making decision kaji hi ithumwui area wui mina chikathāwui entitled samkaphang hi ringphālāk kahaina. Chieina hi ithumwui khayāshi kavāya Shri Khashim Vashumli ithum khayuiwui seihā sākhangarum hi darkar sāi kaji hi machukkhuilaga, aja ana sārā kahaiya, rai ngararā kahaiya saikora hi a khalattanala Proholi sochikatda leira. Kala ithum saikoranala chiwui vang ningshihaira kaji hi ithum saikoranala chi machuklaga, ithum atam akha kaphā sā, phākhuisa kajiwui atam hi ajana. Chiwui vang eina program hili kasuira kahai kachungkha leiya. Kha atam hi, hiwui kachāng hili khikha sākahaiva, luishao luishomliva thāda masāpaileimana. Mi hi ngalang chālala, atam khuishoklala, khuishok atam lei. Ngalang kachāl atam lei. Chieina kasā atam chili ithum thāda masāakhava, naoda kasā chi maringphānāmara kajiwui vang eina hithāda sākahaina. Aja ithumwui mangāli pamda khaleiya amei Khashim kala achon planning na yarui saikorali chakmai kachithei sāda aksida khanganing kamyaolu. Ningshihaira. Hikathā thāda kashapa mi hi tanglāk kahaina. Kala hi, hithāda shapda khaleiya hi ithumwui khangachonla kachungkha zanga. Chiwui vang eina ithum hithāda pamkhangarumna kaji hi nathum saikorali chi hāngkhangaina. Ithumwui chili langmeida, aja hili masāsāda phaningkahaina. Ithumwui Raphei area apam akhali akhali sāakhava phāra da. Kha ithumwui Tangkhulwui apex body, CSO kathānabing hi, hilila pamhaoda, ai athum hi, hikathāwui program li mazanglākranga. Chieina athumlila ngarumda, ithum pamkhavai sāhaosa jihaoda apam hili khikha sākahaina. Chieina ishiwui khayāshi kavāya TNL wui President, Ojā David, anala chieina, yo, ishiwui VP chi marā kajila? Marāthura chang? Ha? Ithumwui Wungnao Longwui, Tangkhul Naga Wungnao Longwui President, Amei Ningnala aksi ta cho. Ithumwui Longphangwui, Ato Longphangwui chairman, Amei Terson. Cho, ningshihaira. Shanao Longwui president, Achonnala, akhida, Thingreiphi. Thingreiphinala chi, ishiwui Katamnao Longwui eina TKS wui eina, ishiwui president la rāda lei. Ya. Ara Katamnao Long jihaikha athum hi thāda chakmaiva khamathāmeiva manhaowa. Mayar Ngalā Longwui einala ishiwui VP rāngarumda lei. Chila Nungpinaonei, chila Yarso akhanei. Ha? Ai, amingna akazanga maningmanei. Kha wuklungli kathei china darkarnei. Chieina arui khikha, ithumwui Rapheiwui alungli yaonaoli home mizatda khaleiya. Church ngatei ngateida leida leiya, pastor bingla. Pastor bingla hili rāngarumda lei, chiwui vangla kachungkha ningkashi mida lei. Pastors bing hi thāda khanganing kamir cho. So, ningshiya, ningshiya, ningshiya. Amei kharal ngarā, ramramwui amei khararbing khanganing kamir cho aksida, awungabing. Chairman bing, ramramwui eina village authority la kachungkha rāda leiya, kachungava village authority na chungmeida leiya, ta chi aksida village authority bing chi aksida khanganing kamir cho. Chi. Chi. Arui khikha ishiwui RKL wui president. Ara chakmai kachithei, thāda, katongali khikha aming hi tara mapanrar thumanei. Ta chiwui vangla nathum saikorana kapheomilu. Hila atam kasang haira. Chithākha mi katongali aming vaonganao haiakhava chipa chi atamla kateokha kasirot haora. Pāngran jihaoda thāda teomeikha ngarān kahai leiya. Chieina hi otva teolāka, kha hi thāda unique sālāk kahaiya otna kaji hi ichichāna thāda kaphaningmilu. Ai, hi malung ngapthok kahai dala. Iram tuina matui kahai hi. Mapaimana ta kukhuimilu. Ha? Acha, ama, khan ru. Arui khikha abu kosang manaose. Arui khikha avāvawui hi naomayarana khuimira. Amei Terson, Ato Longphangwui chairman. Cho. Cho. Cho, cho, cho. Ha. Ai. Ai, cho. Mi hi kakapli mamathālaga kapheoli khamathā lei jidala. Cho, Tangkhul Naga Longwui Vice President, Ojā Sem. Shanao Longwui President. Ai, President, President sakmei. TKS President. Mayar Ngararongwui Vice President. Cho, ishi RKL President cho. Hipa hina ishili, khayei yung khayei vāsā khamiya. Kathāora atam pa hina, ithumwui Tangkhul Naga Longwui Chief Judge, Amei Ringkahao. Cho khanganing rai. Cho. Arui khikha. Ha? Ai, mathang thang mi ma. Mi ma na ma. Cho, Amei Hao cho. Ach. Nei, nei. Ina tai khavai kasā ne, ma tai ya khavai kasā ya. Katam jit ne, wai. Mathei ji, tribunal pa ji. Oh, cho, cho. Ai, shokmalo. Cho. Nashi mi kayākha da? Ha? Amei Roland. Ha? Oh, cho. Yo, na, li pa ma. Yo. Ach. Kathāda cho ni share cho. Kumra kami hi, cho ni share. Mister. Cho. Ach. Kathāda cho. Aiyo, mataimara. Ai. Cho, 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 cho. Nang makai bilo kaji kara kaji. Ai. Ai. Iya, khararnao da yang ma, ma, khararnao di. Position khaleibing mi kida, yang pa da le. Position bing a mi pa ye. Then I see. 2017 lila, chiwui election lila, ojā hi mai khayā hi pa mai. Kha, aja 2022 li. Hithāda ana latluida yaruiwui vang ot sākhavai mingning sāluishitla da kasā chili latluida yuiya. Kha yuisālala, kathāda shoknikhala kajipa chi ithum wukkhananglāk eina leisāya. Aja ithumwui khayāshi kapaiya Honorable Chief Minister N Biren Singh nala, awui government li, hithāda khangarumli, ithumwui khayāshi kapaiya Shri Khashim Vashumli hithāda cabinet akha khami hi ithumla matailāk eina ithum alila ningkashi mingaiya. Da sāda khalei saikora hi, aja sāda khalei saikora hi, ithumna hithāda katongana wuklung akhawui alungli seihā sākhangarum hina, kateowa Chingai constituency wui eina, kachungkha state hili, kachungkha otram ngathāshap khavai, pangshap kala mikumo akha sāda leadership akhana phasāli kakhanang kachot leihaiakhava kachungkha a mangathārarmana. Kha Varivarana mida leida khalei atamli phasārin khamathā chitharanva sāra kaji chi ot kachungkha Prohowui mingli sāshapra. Chiwui vang eina aja hithāda sāda khaleiwui alungli awui vang thāda kala khamahaiwuili ngaror khami ngasā khavai kaji hi ithum Raphei Wungnaona hithāda machuklaga sākahai saikora hi awui vang tākhanar mangasāranu. Rāzang kahaiya nathum saikorana chithāda shokranu da wuklung eina seihā sāsangmi kahai saikora hi ithumwui vang maningla kala ojāwui vang phākhameiya chili zingkum phangā hi otram ngathāshap khavai ithum wuklung akhawui alungli chithāda phākhameiya shokranu kaji hi ithumwui seihā sākhangarumwui atam hili rāmi kahaiya nathum saikorali ningkashi kachungkha mida lei. Khayuiya kala akha sālaga success sāhaoda hikathāwui masot khami hili anala chiwui athishurda songaiya. Kala chikathā ana shitsanglāk eina kharing chili ithumnala shitsanglāk eina shurtheimei khavai, shitsanglāk eina otram ngathārum khavai ithum sāsa kaji hānglaga tanghaoga. Nathum saikorana ajawui program hili kashap eina tangda kaphā chi kali leikhala kaji chi ichā khalattana wuklungli manākhuilaga ithum program ngachang khavai sāsa. Nathum saikorali Varivarana somiranu. Presentation. Presentation hi atam khuileilaga khuilāk haosa. Ara kakhaneli RKL wui eina, laga kakathumali Lunghar Village, khamateli Wahong Village. Presentation hi ara mathang mathang rākhuimiranu. Khida, khayāla mamiluiya atam makhalei vang eina, kha, thāda rāzang kahai nathum saikorali, kala ishiwui khayāshi kapaiya minister hili ithumna, RKL na, khi mi kha phārakhala da phaninglaga, ithumwui kachon ngavai khami, and khangatei khami hila, arhon machāthura, chieina, oh, thākha ishi Katamnao Long hina, Vakto Khashimli, khayākashi sāda, khaipak akha mihaosa, lui khurili ranu, khangateili ranu, ithumwui khaipak hi, thāda, khamkhao leida khalei chi, utam mamanlaga, vāphaida ishina khaipak akha ngarānmihailei, chieina Avakton hi vāshoklaga kashok khuimiranu. I Lungharwui eina, iwui ming Shimringam hoi, i Lungharwui awungana. Ina kala ishi Hangu mi 15 ili ngasoda rālei, chieina ishiwui khayāshikapaiya chief guest li ishiwui leikashi sāda kala ali khakatom sāda, khikha maningsālala Tangkhulwui traditional waistcoat hi present sāngainei, ana khavā kachida mai kapak, mai khayā khui chi masāchingranu chi hi Khristawui ming singda phonda ngai khami sānei. Arui hi iramwui headman hi marārāthura, village authority bing hi. Kha aja ishiwui minister cabinet samkaphang hi theilaga ishiwui ringphā sāda athum marārāsālala, Vahungwui mathun eina kachon hi ngavaimilu da chihoshongmida lei, chieina hi ngavai khami sānei. Hina Jessami khawui eina. Jessami khawui mahut sāda, ringkaphā sāda, ojāli thāda pamlan kateowui ishiwui cultural shawl khaminei. Atamna makhalei athishurda ara next program li tao, zathaosa. Greetings hi ara. Greetings hi khare sāda President Daniel, Chairman Ato Longphang. Rimeithuida ithumli kasā Akhava Varivarali ningshi. Hikathā atam, hikathā zimiksho samphang khangasak vang. Rimeithuida ina nathumli khangatei mavāranglakha, 2 years shikachin hili, Tangkhulwui kazip kazivali ina nganālaga, khayāshi kapaiya kaji hi shichinserda lei. Literally, it is wrong. Khayāshi kapai means khayāva shipailaga mashipai kaji. Khayāva shipai kahai, kha mashipai kaji. Chiwui vang eina hi khayāshi khangayiya kaji eina shichinmilu kaji hi nathumli hāngngai. Kakhaneli mayangwui tui sukhuilaga sari kaji hi mayang tui. Ima Tangkhul tuiliya kuira, kuiramla. Shanaoli kuiramla. Mayarnaoli kuira, kui arar zangkahai da kuira eina shichin. Leishimeikap kajiya, khayāla mingilāk kahaiya, Ikato Khashim, Honorable Minister, Animal Husbandry, kala apreiva, rāzang kahaiya long katongawui akuibing, Longphangwui akuibing, ili ngasokra Chief Justice, Tribunal member, rāzang kahaiya wungnao saikora, Hangu saikora, nathumli salam mili. Varivarana sokhami sāranu. Ringphālāka, phālāka, aja ithumwui alungli wungnao khuishok khuizang kaji hi Varivarawui pāngli leihaokida, Ikato Khashimli Varivarana kapangsang kahai. Mai mikumo ot kasāla zangnei, kha rimeithuida hi Varivarawui khangarān. Kala yarui katongana ningkachāng athishurda minister la samphanghaira. Ringphālāka. Ina hāngkhangai pāva, ina hāngchiphun khangai pāva, hili rāzangda khaleiya Tangkhulli longrei akha lei. Longphang mati lei. Chiwui alung ngachaili, Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Wungnao Long, Tangkhul Mayar Ngala Long, Tangkhul Saklong da leiphu. Akui saikora hi except Mayar Ngala Longwui maningla, khangatei katonga Rapheinao serkho. Saikora hila Varivarana ungshung khangasak. Chiwui vang eina ina appeal sānghai papa. Aja Rapheina thānlaga, kaphā shokkha Raphei mathāhaira. Chakshida vāhaiakhava Raphei chakshihaira. Minala matuiki kachi, Rapheina kathānna khi sāthei phalungra khala. Athumna kali tang phalungra khala. Chiwui vang eina ina appeal sānghai papa, ishi chungphun kasāra. Ishi makaipaimara. Ithum ngasanrumlaga, iwui khavāt leisālala, nawui khavāt leisālala, hangpat hāngrai ngaroklaga ishi ot sāra. Rapheina kathān hi mathāi kaji record haishap khavai vang ithum hotnāsersa kaji hi i nathum saikorali appeal sāngai. Chieina ngasoda, Varena mayāda minister samphanghaira. Minister nala, arui ina pāda kahaiya organization bing hili mathālāk eina cooperation milaga, tied up sālaga, ot sāmilu. Chithākha, nala khayā kāra, Rapheila khayā kāra. Minister na jihaida, khushi eina vāhaiakhava, ot mashokmara. Mikumo shortcoming leisera. Iwuili lei, awuili lei. Chipem ngaroklaga ishi ot sāki kaji kho. Chieina ina ishi minister li mathāmeikapta pokahai papa, nathumwui assembly kapamlila agenda kharā kasak leiphalunghaiakhava, let us sit together. Ithum pamrumsa. Ithum ngashanra. Hi matuisangakha phāra. Hi mayāakha phāra. Hi mamayāakha maphāmara. Kaji hi ithum ngasang khangarum darkar sāi. Khiwuivang khala jiakhala nathumna katheina. Iya political background eina kharāna. Khi hāngran khala, khi mahāngranma khala, kaji I know it well. I thei. Kala hina ithum yurli sāzā kapai lei, maleimana kaji hila, ithum mathālāk eina machukra. Tui akha eina ngalei kashimān. Tui akha eina yur kashimān. Chiwui vang eina ithumwui ya problem tarākha leihaokida, Manipur Assembly li kapam chitharan chili, we should be very careful. Ithum ning ngasar tharā shira. Maningakha shoi kapai tarākha lei. Arui khon kachar tarākha leiluihaira. Khi shokni khala matheimana. Varivara mangna thei. Ithumwui toklila, aja, ot Nagaland li khaleibingna opinion ngatei ngateida milaga, kaikhana chili support sā, kaikhana ithumwui avākhararna kathān chili support sāda, aruila ithumwuili division lei. Chiwui vangla ithum seihā sāra. 31st May, yurnala katungali seihā sāmilu kaji pongda lei. Chieina ichāna pamkhavai apamli, ichāwui shim einala, atam kashi khamanglala spare sālaga chiwui vangla seihā sāmilu. Ishila longnao saikora zanglaga ithumla singkā khavai sāda lei, ithumla program semda lei. Ara state li, ithumli, budget li, tampaknaona betray sākahai tarākha lei. I thei, i maringphāmana, mapenmana. Department li khuikāki kaji chi, department wui minister li mangashanla, athum head of department va 73 head of department khaleina Manipur li. University zangakha ara chi vākahai, university chi shat khaleina. State budget kasemli, head of department athum mang sāhaoda, athumna khikhalaga, atu ata hithāda kapiklaga tarākha rāra sāra, ning ngasarlu. Asamana, budget kathāli semkhui haipaishina. Budget hiya, ichāna semkhuiki kajina. Nana semtheiakhava, kaphungli program tarākha khuikāpai. Masemkhuitheiakhava, Chila tarākha makhuikāpaimana. Chieina zangwui tena, hokla kaisei wo, hokpamla misei wo. Harla kaisei, seila kaisei, seizangla kaisei, shimukla kaisei, awo ayina haimikahaiya, fula kaisei, saikora hi nawui department li khalei. Chiwui vang eina, hikathā hili government na sāpaida leiakhava, project chi mihailaga, athumlila sāngasakhailaga, kalikha kazat rāda thihaisālala, insurance haingasakra ula. Scheme mida khalei chieina katatlaga company li mihaolu. Thākha sei kakaipa ala matānarmana. Thihailala company na runra. Hikathā project hi khuikālaga sākha mathāra da i theikhui. Chiwui tungli aja ithumna ning sāsā kisiki kaji hi khamorli khuira teilaga, ithum akhana, ithum hithai kaji eina ithumli tarākha khangkālaga sāda leili. Tangkhulwui hospitality, achonthang khikhali Shirui Lily khamatui chi. Hospitality, kazingramli khangkā khaningai, wuklungli khi leikhala ithum mathei. Chiwui vang eina ithum ning sāra. Ili na mathāda khangkakā chi, ava betrayal. Ili ngakai kashi chi, a ili leikashina. Nali ngakai kashi chi, nali leikashina. Yes man hi okathuili chakshimeikap kajiya best betrayer. Mathāmeikap kajiya betrayer. Kha ngaphat ngaye sālaga sākapampa chiya leikashina. Chili ngalei shim kakāwui sharuk zanga. Society shim kakāwui sharuk zanga. Ara, ya atam tarākhala makhuiluimara. Naomeikapta ina hāngkhangai pava, Victor Khashim, ringphāmeiranu, ming mayangmeiranu, shimkhur saikora, nawui eina Raphei katonga, chimang machila, Tangkhul katonga, khokkha kasāla chungmeida shokranu, Varivarana kazat kakar apam kachivali thanmiranu, kala nawui atam hi chingri Varena kupsangranu, Varivarana somiranu. Kuknalim. Moderator khanili ningshi kachungkha midalei. Honorable Minister, Animal Husbandry, Veterinary and Transport, Government of Manipur, kala awui chi khangaiva, i kala i Tangkhul Naga Tolongkhui mathun sāda, nanili khayākashi midalei. Langmeida khayāshi khangaiya Tangkhul Naga Longwui Mishan Khare President, Vice President, Wungnao Longwui President kala awui colleagues bing, TKS wui President kala awui otsakrumabing, Shanao Longwui President kala awui otsakrumabing, RKR wui President kala sakrumabing, Mayangla Longwui Vice President, hili rākazang kahaiya, i arui leida khalei Reverend Ephraim Shaiza, Reverend Nganingkhui, Rukui, khangatei Reverend Pastors bing, ya ming eina matheithura, pheomilu. Tangkhul Naga Longwui Chief Judge, kala ithumwui khararnao, kala ithumwui government development li retire sākahai Louis Ngasainao, retired Agri Director, former ADC members, rāzang kahaiya khukhuwui awungabing, chairman bing, kala secretary, kala authority saikora, langmeida party workers, social workers, nathum saikorali iwui khayākashi phongshokda leiya. Ringphāhaira. Hithāda thuikahaiya zimiksho atam pungli hithāda hāngshokngai. Aja kum thuikahaiya zingkum 5 years Jakushimna MLA kālaga cabinet masamphang sālala ana khangachon kaji hi aruili president, kathara president leidalei, vice president leidalei, witness li. Ithumli MLA wui ngachaili chungmeikapda TNL li longnaoli khangachon hi arui Ojā Khushimna kaji hi, i arui mangāli tongla phongshokngai. Achon thangchangla Tangkhul Naga Ato Longphangwui vangna da computer set pailaga khuiungmi. Ningshi kachangkhat e, ithum saikorana pāngphek khamida ithum ringphāngarumhaira. Aruila chithāda vātsakrumngaiya. Ithumwui lungli iva thāda tuikhara khani mang hithāda hāngshokngaiya. Ithumwui greeting sāhaoda hi chang hi hāngchiphunngai. Aruiya iwui candidate na kāhaira jihaokida, ara ichichā khalattana phap, Meitei tuina phapna dolan shāva. Ana kāhaokida i hi sāra, hi sāra da tarākha machukvā kahaina. Chiwui vang eina phapna dolan shāva sākahai hi, aremma masākhavai ishi minister na kachot ngalang kazār kayākha leilala pingpangmeida ot sāmikhavai sāmingasakngai, hi hāngchiphunngai. Honorable Minister na hāngkahai akha leida. Khikhala jiakha election kasā atamliva party leiya. Kākahaiwui thiliva, election declare sākahaiwui thiliva party mangavāmana. Constituency mi katonga chi iwui ruichamnao sera da ishiwui Honorable President na, I mean, Honorable Minister na hāngkahai lei. Chi kachangkhat ringphai. Achuva, ishi Ruphei wungnaona thānda, wungnaobingna thānda, achu ithum second term wui vang kapangkā kahai chiwui vang ithum kachangkhat ringphāhaira. Kala, ringkaphā mang machi chimangna mashapmada ithumwuili aja sokhami ngarolda, ithumwui cabinet minister la samphanghaira. Langmeida cabinet minister mang machila chili ngarumda arui ishi president hāngshok kahaiya, Tangkhul Naga Longwui president ishi Ato Longphangwui eina zangda lei, Ato Longphangwui mina. Vice president Ato Longphangwui mina. Tangkhul Wungnao Long president Ato Longphangwui member sāya. Tangkhul Mayar Ngalā Long vice president Ato Longphangwui member sāya. RKL president ini leipapam haira. TKS wui president ishiwui Ato Longphangwui member akha ngasāya. Hithāda achu MLA kathumwui ngachaili cabinet la ishi Ato Longphangna khuiya. Kala ithumwui TNL apex body kala CSO katongawui akhokha hi Tangkhul Naga Ato Longphangli leihaokida, Eva Longphangwui chairman sāhaoda, athumla Ato Longphangwui member sākasā chi kachangkhat ringphai ningshi. Chi ithum aja ngarumda, ithum aja hiyākha tanja kazā samkaphang hili, ithumna kapangkā kahaiya minister hili, ili hānglu jiakhava mi matina candidate sāi, NPF na kai. Mi kathum makakā kathumwui chi kacheirum makā athumwui chungmei. Ishiwui pana teomei, NPF na teomei. Kavavawuiliva ana second, third mangavāmada division first chiva ishi NPF na kāhaokida, achuva ithumna hili cooperation mamithei khava, ithum ramnaobing hina, wungnaobingna thānda cooperation hi mamithei thurakha, phapna dolan shāva kasāva chi maungshungki kaji. Ithumna phapna dolan shāva sākahaiya chi, minister li i hi pokhuilaga hi eina ringra da machukda khalei saikora chi, na iwui cooperation khami eina manga eina ithum chiva khui samphangra. Ithum kachangkhat dolan shāva kaji chi ungshungra kaji Eva, ithum saikorawui mangāli phaningung sākhangaina. Ningshihaira. Matailāk eina aja hili ithumwui Ruphei Wungnao Long da ngavālaga, chiwui chairman Namesomina thānda, nashi executive bingna hithāda program, mathālāk kahaiya program khuikā khami chiwui vang, nathum saikorali iwui khayākashi kala ningkashi midalei. Ithum ajawui tanja hi khuilaga, zatvāki kaji shongzali, atamli, pungli, 5 years hi ithum mangāvā khuilaga, ithum katom theilāk eina katomlaga ithumna sāran chi sāngasakngaiya. Kachikathā constituency liva five times, seven times kākahaiya MLA lei. Sāda development makhuiungra, khuiung papamra Eva shitsanga. Kaja ithumwuiliva kakhane kachina, kula mahaida cabinet la samkaphangwui tuina, kakhaneli masamphangrarmana. Mati shida phangā shida tharuk shida kakāli cabinet samkaphangna. Teokha mahaila, kha ithum support sātheilāk eina sālaga, next third term khi rāramrao, khi sāran, cabinet samphanghailaga third term machuhohaoki jila. Future li phaningvālaga, ithum khokkha yangkasāda katomlaga, ithum mangākhui khavai sāsa kaji nathum saikorali shilāk eina tuikharā khani phongshokngaina, ningshichire. President TNL kala Chairman Ato Longphangli ningshilāk haira. Ara Haola hi Kuirei village pāshina rākhuimiranu, chiwui thili phonda ashina presentation atam khuira, chiwui thili Raphei Wungnaona presentation atam khuiluishitra, chiwui thili felicitation speech hi Wungpam Lungranwo, former chairman Raphei Wungnaona khuimira, chiwui thili blessing hi SA Ramaning, President TNWL hi mathang mathang atam mazangla rākhuimihaoranu. Ina lung lung men to ne, no? No, amna aru yim na han he. Narai sai, narai, narai sai. Oh. Honorable Ojā Khashimwui lāphot hi kashunga ithumna nganārumhai sāsa. Laa hi rida awo awui twin kachamna. Twin hina khikhala jiakha Lungchan laawui twin na, kaphung laana. Chieina aja laa hili sāngaira. Ajakum kharelila a hi MLA akha sāda kākahai. Aja cabinet samphangkahaina ali laana kaphokna kathā khala jilaga wungnaona jihaira. State wui wungnaona jihaira. Chieina amei Khashimwui lāphot hi ithumna kashi nganārumhai sāsa. Laa hi Lungchan laana, hithāda sāra. Arui haola sāda khalei chi, Kuireiwui khararnao mangai, da ashinala mathālāk eina sāmihaira, chiwuivang kachungkha ningkashi mida lei. Arui, athangwui, ithumwui presentation kala zakmai kachitheili, mangarum khararla khalei haowa, chieina chi akhashida khikha sāmilu haoga, ithumwui Pewui pastor, ala rāngarumda leiya, anala hi vākli kharāmilu cho. Chieina arui khikha Meiteiwui mibing chi, Mathang mathang eina thāda khilila kharāmilo. So, arui khikha, nashiwui mi, chumetiwui. Live zatda chieina hili mami, chule khanukli minao. Ai. China, china. Arui, chipa chi ara akhi mathang eina khi sāsei. Chieina arui, so, ai chi hai ho, laga hipa hine. Sosan eina achuine. Sosan. Mayarngarānda nyang. Yarongarānda. Habe. TKS President li cho, nana atam kakhuimi cho. Rapheinao shammei pam pam nimla. Lak sāda rālaga atam rākhuilu ya ko, kupaira. Khuihaorama. Ina khayāshi phalungki jiakha, ithumwui khayāshi khangayi, Ojā Khashim Vashum, Honorable Minister Veterinary, Animal Husbandry and Transport, kala awui Mrs. Ali ngayur zatda khaleibing, kala Tangkhul Naga Longwui President, awui Vice President colleagues bing, Wungnao Longwui President, kala awui colleagues bing, Shanao Longwui President colleagues bing, Mayarngalā Longwui Vice President colleagues bing, Longphangbingwui Chairman bing, kala ram ramwui wungnao sāmida khaleiya, kala village authority bing, chairman bing saikorali Tangkhul Katamnao Saklongwui ringkaphā salām mida lei. Ina arui atam hi makhuingayimana, changkhatva program lila kazangla mazangmana, kha khanuithotla kasāda, yarui hikathā kazip hili thāda tuikhur akhamang machansang khangai jiva. Ojāna ithumwui vang, Rapheinao akha sāda, harvā machu kapaiya, akhon kapaiya, thāda khongda leida khalei atam hitharan, khanuithot ithumbingwui appeal pava, ojānala, katamnaobingwui vang, kala shokrada khalei yaron ngalābingwui vang, mataimeida hāngke, khararnao nathumbingva, nathumwui sākashap chiwui alungli, ramnaobingli, kala ima Tangkhulli, Naga yurli sheba sāhaira. Aruila nathumwui sheba chi tanghaora kaji pava maningmana, kha ara nathumwui mahut shinabing, nathumwui naongarā ithumbing shokrarada lei. Ithum shokkahaina ara. Chithāhaokida ithumwui shongza hi khamashunga shongza akha phārimida, ithumna nathumwui pheichon chi mashungrik eina yunrāshap kapaiya shongza chi haimilu kaji chi pongaiya. Aja ithumna hithāda leida leilakha, nathumna khanguili thansangakha ithum ngasoda vāshimānra. Khamashung chili nganingmida leiakhava ithum mashun chi singkhui mamānda, thangthang pheikar avava chili mataimeida ithum rarkasang kala hakkasang chiwui sharuk chi khuishapra kaji chi hāngngai. Khanuithot akha sāda, raimi akha thāda leida khalei atam hitharan, pingpangshapda khalei atam hitharan, ithumli kachikathā khutlai singngasakngai, ithumli kachikathāwui rai pamli thanvāngai, kachikathā rai ngarangngasakngai khala kajipa chi machukngasakngai. Hiwui alung hili katamnao kathāna kasāda, katamnao hiwui role hi haklāk haowa. Maram pava, okathui katonga hi katam wortam china, education china ithumli horkhangasakna. Tangmangda leikasā katonga chila education wortam hina ithumli ngacheikhamina. Chithāhaokida katamnaobingli priority chi mathālāk eina set sāmilaga ithumli katom milu kaji chi ojālila pongaiya. Chieina ngasoda hili kazipda khalei wungnaobing, na ramnaona, i penaona, iwui awungala leida lei, iwui pastor yaokahomala chairman la leida lei, ringphāya. Hithāda katom khangarokwui alungli, khokkha kasāwui alungli, Rapheinao, iramnaona kaji pamang maningla, Tangkhul miyurna, ithum Naganao akhana kajiwui identity chi khuiphunglaga, nawui, nana pharākakhui changa nao maningsālala, leida khalei khanuithot ithumbingli, nawui nao thāda mikyan zangmilu kaji chi pongaiya. Aya chonthang cham Shirui Lily kupsanghaira, Shirui Lily chili kayākha rot maratda, kayākhana lumnao theida zatkhala chi nathumnala pao shāchingda lei. Achakum eina va ajakum ringphāmei kharai rama, phāsangmei khai rama chi, thangkhamei, theithangkhamei, otram chi khuimamān chieina khangachei kharāna da hāngngai. Chithāda aruila case tarākha pending leife, case tarākhala ithum aruila thāda resolve sāmamānlaga leida khaleina. Hāngkhangai point pava, nawui naongarā chi chikathā khangama khangashaowa, makhangatuna otsakli zatda khalei pa chili sāngasakngaiakha, maningakhava, kaphā shong eina, Tangkhul Katamnao Saklongnala pai, Tangkhulwui CSOs bingnala pai, khamathāwui shong eina felicitate sāmilaga, avavali horālaga, nathumli mai kakā chi sāngasakngaikhala chi chila, avavalila tipsangmingasakngai. Chithāda sāda ina ayala athumli kahāng leiya. Nathumna avavali mai kashi phungmilaga office li thanrāda khalei hi mavaishinamala, avavawui vangla machammalamala, chieina nathum kashap eina tangda hikathā otsak hili mazangalu kaji chi hānga. Ngarai kachā chi avavali kahāngna. Avava nathumbingna ithumli raithā kahai thāda, haihairakha ithumli chipen kahai thāda, chihokhai chitharanva, ithum matheimada sāpapa kahaila leipapamra. Chieina kashap eina tangda ithum hi miyur akhana, iwui naona, iwui miyurna, iwui khanuk shurda khaleina, kala iwui ngapham hi kakhuiki kajina kajiwui ningchuk chieina wungnaobingna prajabingli mathālāk eina kachuimilaga katomsangmilu. Ithum Tangkhul khokkha kasā vātna haokada, Naga miyur khokkha kasā vātna haokada, aja mangā mavāla leichingda leida khaleina. Ina themmeihairakha ili katommiki majithula, ili kathāda ngakhunta sikhala kajiwui mentality hi ithum Tangkhulnaowuili leikho. Ishi ashi kaji hi Tangkhulnaowuili leikho. Chieina chikathā chiwui ningchuk chiwui eina chuimeida tāmeida ngashanlaga ithum yur semkāngarumsa kaji hi hāngngaiya. Ojāna ara Government of Manipur hiwui decision maker akha sāda, cabinet akha sāda, ana ithumli atam kachida kaphungnaowui vang ngararmikida leihaina, chiwuivang ithum ringphāya, ninglumma. Ojānala kashap chiwui alungli ngasan kapaibingli ngasanlaga, yaruiwui opinion la nganāmilaga, ithum yaruilila empower sālaga, khokkha sāda semkārumsa, ojāwui tenure la ringphāmeiranu, ithumwui katamnaowui, kala ithum khanuithotbingwui kakatom chi atam kachida leichingra kaji chi hānglaga tanghaoga, ningshilāka. Haola sāmikahai Kuirei village li ningshilāk haira, kala TKS wui president lila tarākha ningshihaira. Ara atam hi Tangkhul Shanao Long president na rākhuimilu, chiwui thili felicitation speech hi Wungpam Lungranwo, former chairman Raphei Wungnao, chiwui thili blessing hi SA Ramnganing, president TNWL. Khayāshi khangayi ithumwui Minister Veterinary, Animal Husbandry kala Transport, Government of Manipur wui amei Khuishim kala Achon Planning kala ani khanili khayāshida somira da rāzangkahaiya wungnao, Raphei wungnao saikora, hangwuinaobing kala sharwuabing, nathum saikorali iwui khayākashi ringkaphā midalei. Aja thāda atam kashikha khamiwui vang ithumwui thanmilila ningkashi kachungkha midalei. Ina kashikha thāda arui hili rākazangli phaningkhaung akha, katāva eina thāda ithumna imagination sāsi kajiva, comical thāda imagination. Amei Khuishimwui election atam chili, amei Khuishimli katom khangaiya chaoli yang, ishiwui Ato Longphangwui kala awungabing hishong hishong zanglaga, "Ei, chishong shokhai paishina, hishong shokhai paishina," da ruikhuimilaga, nali khayākalāk eina pamngasak khangai apam chili chipam khangasak, ngashanung phaningunglaga, thāda ungshung khangasak Avāre chili ningshiya. Hikathā atam masamphangngai paishina da, hikathā mamaishi khavai da nali athumna hishong hishong kuilaga, thāda nali mai khayākā khavai kasā chi i ngashanrālaga thei. Thāda Vareli ningshiya. Nali katom kahaiya mibing chila kharin leilaga, nali apam chili vāshung khangai, kala chili vāchipamrākhala kada athumna tuntun shanshan sākahai chiwui athei chi mikumona khamayā, Varenala khamayā ngasāranu kajipa chi rimeithuida hāngchipunngai. Shanao Long akha sāda shanaowui maram kateokha hāngsanghaoga, ishi Rapheiwui ngachailila. Raphei sāhaokida Shanaoli shichin hi ishi Rupheina marmeida shichinna da theikhuiya yang. Khayāshimeiya. Atam akhali ithum taruwui kasak hi interaction kasā atam chili ishi Ruphei shanaobingna hānga. Ai, mayarnaobing hiliva, iliva malung khavātnala shaokhangaila rai chi. Tara katang atam chili, tara saklāk eina vākhuihaira jiakha, kasak maphaningla thāda ravai phunglaga, wai tayai sālala, thāda nai kapetlaga thāda zatthuihaowa, shanaobingwui kachot matheimilākmana. Ishi Ruphei yaron kashok manga ya. Da, Ruphei da apam Ruphei chi sālala, ithumwuili tara kachungkha masamkaphang leida thei. Hi directly amei Kashimli relate kasā department maningmana, kha yaruiwui kachot chi thāda kateokha phaningkhami hi phāya kajiya. Tara hiva mirinna chi yang. Tara maleiakha ithum hygiene kala ithumwui phasārin, manglārinna thāda katonga, kuikhamrei katonga sāzihaowa. Chieina chipa chi relate kasā department maningsālala, ithum wungnao ngarumlaga kathāda ithum hi Ruphei kajiya kakhalat shoklāk eina okthuikhala, okthuisikhala kajipa chi kateokhala khamachung sakngai. I shanaowui vangla chotmeithui kaji apong akhana. Kala ishi Ruphei hiva, thāda shakeiwui pongli, haohok chilala ishi Rupheili khaleina maningmala. Haoharna, aruiwui seina, haofana, katonga hi arui relate department kasā mangai da, achālakhava ithumna meiphungli ngarumda okthuisai. Kha aruihon atam hiliva, ithumna breeders thāda haklāk eina demand wui athishurda ungshung kapai apong kahak khana, chishong chi preinaonala thāda khuikapai apong akhana, kala ithumwui income hiva arui aruila thāda ithum sorkarna kahakha mangachon sālala 25% income hiva ithumwui backyard veterinary wui eina, animal husbandry wui eina kharāna chieina chipa chi ishi khanuithotnala malung changlāk eina hi thāda ithum conservation sāngai kala production khuingai kaji thei. Chiwui vang eina chi kashung meikharda machukmilu kajipa chi hāngkhangaina. Naomeithuida kala iwui wuklungli nganaimeithui kaji aruiwui, kala arui laa sākahai ishi Kuireiwui khararnaobing awungana thanlaga leishilāka. Tangkhul hili area kaikhanava nganāshilapai kha ithumwui cradle of culture kajiya, hiya Rupheina yang. Chiwui vang eina ishi Rupheiwui ngashan kala Tangkhulwui ngashan ithumna mathāmeisei jiakha iva ithumwui ngashan hi, ngashan shim makhalei hi, ishi Rupheinaobing kala ithum Tangkhulwui thāda athum khararnao kānthui kahai eina laa sākathei kathāthā chila, kala chiwui message chila shimānhaoki kaji thāda thei, malung ninglāka. Chiwui vang eina hiya ithum katongawui effort sāsei kajipa chi iya hāngngai. Aja achonthang ithumna aya achonthang mayonkahai phanit chili ngashan khangateibingva athumva thāda mayut kachik riklaga rāsā chithei. Ithumwuiva kakatom kala ithum ngashan shim maleimada thāda ichichāna thāda rāsākakhui thāda thei. Hi yanglaga shivamlāka, ningai malāka. Ithumwui ngashan khamathā leida khalei hi ithum thāda mamayut kazak phuikapai khalei thāda thei, kala shimānhaoki kaji thāda thei. Chiwui vang eina ithumwui ngashan shim hi ishi Ruphei wungnaobingla hili pamda lei, ishiwui minister la hili pamda khaleina. Hiva ithum sākālāksei, kala hiva ithum maringlāk eina haisei. Ithumwui athangwui thāda angayung, ngashanwui angayung chi Rupheili lei kajipa chi machushoklāk eina, amei Kashimna thāda akhon peilāk eina khongda leilaga, malinglāk eina leida leilaga, chuilāk eina sorkarwui hāngva thāda kasāda leilaga, hi sākakhui atam ngasālāksei kajipa chi hāngchiphunlaga tanghaoka. Ningshishi haira, nawui tenure maringmeiranu, nashi shimkhurli khipākhalila sā kazatna hapkhanohaowa kaji marāshoklākranu kala, okathuiwui sāzatnala, Sipan Zingrotnala, Wunshimwuinala, kala ithumwui achonthangwui thāda pandemic kathā hinala mashaikhutlala, kha chingri eina tenure kakhui ngasāranu Ningshilāk haira. Mi kachungkhana sokhami ojā kala preivali khami hi nali nganaokhuiya nashāvā nashāvāwui athei chi aja nana samkaphangna. The second consecutive triumphal hiwui masot khami, hiwui shokchikat atam samphang sākha Varivara chili ningshida lei. Raphei Wungnao hi 1st September 2016 li ithum form sāi. Raphei Wungnao Long majimanei, Raphei Wungnao da zatrai. Kala hiwui motto na Fraternal Raphei, ithum chinaongarā, ashang biyokathuiya Rapheinaonei da kazatnei. Ara ishi ojā hi Rapheinaola sāhaoda, ishi Raphei Wungnaowui chief patron hi ana sāmi papamhaorai. Chili horsangmi kahainei. Kachāma wungnao sāhaoda, ojāna khare kum kakā atamlila mai felicitation hi ngahuili singkahai. Chili mi kachungkha preinao sāda, shanao lapai, naongarā, naoshinao lapai kachungkha rākazipai. Aja atam hilila chili sāpapamra da ithum khangarān sākasānei. Kha apam chili ithum wungnaobing hi chāmhaoda chili organize masārarthuda apam hili ungda kahai kasānei. Mai chili sāsāsi kaja marān kasā thāda tharung akha, Raphei Cultural Heritage da akha hall akha semkakhavai tharung akha shunrai kaji hila program leikasānei. Da chi thangkha mathangkhava mashunlākla ungshun karai ojāna. Chi ithum ngarailākrai. 2017 wui election atam hili, achon planning li, madam planning li i awui shimli vālala zak matheimanei. Kha 2022 wui hili vākha azak theihangroknei. Khongnaiwui khararnaoli, ramnaowui khararnaoli ngaso khavā tharanli, ojā hi campaign vāhaola da kayāngli shokngarok kahainei. Cho, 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 nathum ishi pava pamda lei. Ali, ana interview mirai. Chieina cho. Ya atam maleiluimana da zatthui kahainei. Yo chithākha maisei. Chon planning wui interview vang kaora mo da thānkā kahai kasānei. To hi kathāda interview khuikhala chi, chi a hāngphok kahainei. To chieina ara, iya thānkharā sāhaoda, eina nathum ngaso pamhaolu jiakha ana mashokngasakthu. Yo, to khi maimai hāngrakhala jao. Ina chieina yo. Amingla ngahānkhuingarokra dala sei. Naram kathāda leilei. Nathum khararnaobing ojāli hithāda rāsamkaphang hi ringphānai. Ojāli masamphangla ili samphang kahai hi. Ojāli samkaphangnei da phaningmilu kaji chikathā chila hāngra dala kajina. A, maya, chithāsi chiya. Ya. Ara ina hāng kaji thei, ina kahāngpa chi ana, amai chithāsi cho, chithāsi cho. Chingrok kahainei. Da khangathum, ngachānla ngachekpai da i shokvai jiakha, ai mashoksei da pamang. Da achon planning hi interview khami hi mathālāka. Aki janghatnei. Chieina khaleilaga awuili vālui jinei. Khani kathum thangwuili vālui chieina, ojā maleisā papam. Achon da khi phaningmilu chieina. Wo to khi phaningrakhala. Jao. Da ajawui election hina khi phaninglākhala chieina. Oi to khi phaningrakhala. Thāda samphat eina. Chieina ina kahāngnei. Achon, aja ishili ngasoda khaleibing hi lui khavānao zang. Lui khavānaobing mangna ngasot lei kho. Chieina anala, mai zang, ang chi kasāng akhala mazang kho, ajawui. Da, chithāda lumlaolāk eina, kha ning mateongaroksei, seihā sāmisei, kaji hi hāngngaroklaga chithāda ngasokharānei. Ngarai kaja ojā, aja nali ngasoda khalei, nali katomda khaleibing hi pāng churlaga zang. Nawui vang nali seihā sāmihaira da marāhāngmat leira. Kha ngathumda nawui vang fasting khuimilaga, seihā sāsangmilaga, nali kakatom mi kachungkha lei ho kaji hi mamalaialu, mamalaisei. Hithāda sāda, aja nana hikathā apamli kapam atam hili, nawui hamongli rākaka, na mathanthup khamong shomilaga samphangmilu kaji hi hāngchiphungngai. Varivara hi wuklungli khayanga Varivara sāhaoda, kathem chinala maningmanei, kashāng chinala maningmanei, lan khalei chinala maningmanei, kha ning katharbingli Varivarana leishi. Varivarana ning katharbingli, kala khamashungbingli, iwui mibingli homlu, iwui mibingli nana yangsanglu da aja 45 Chingai AC ST mangwui maningla, Manipur wui chāmnaobingli yangsang khavai nawui pāngli horsangmida lei hi. Sei, Varivarali ilila pangshapmilusei, pangshapmifulusei. I nawui luipamli nganingngaira ko, i kaphā sāmilāka kaji hi namangna maningla, ithum katonganala seihā kasāli phaningunglāksei kaji hi hāngngai. Ojā, okathui khangachānei, thingrong kachui, athei khamathā khamathei hili, kanung kanvā sāda khaleibing katongana ngalungkuina athei chi thamkho. Kachungkha khanuk tāmira kho na. Nala shāda leira, nala theida leira. Mi kachungkhana nali khamashatla thei leiya. Kha nawui thāda masārarthuda mashat kahui, matui kahui kaji chi leikho. Kha chi nawui vang pangshapnei kaji chi mamalaingaroksei. Varivarana nali kapang kahai atam hili, Varivarali ithum katongana masotmirumlaga okthui vārumsei. Awuikapta Varivarana nali kala nawui shimkhurli Varivarawui zan khangashunga, manglāwui raisarila, phasārinwui raisarila saksāmida, aja nali chotlāk eina katomda khalei naongarābing, richumnao saikora hili yangsangmilu kaji hi Raphei Wungnaowui mathun eina shilāk eina hi kahāngnei, ningshilāk haira. Program kasemli sokhami kaji hi ithum alungli pastors mangna sāi, khangachā eina. Kha hi Raphei Wungnaona sāhaokida hi Wungnao eina sokhami chi misei jihaokida i nganuimeithui sālapai. Kha iwui otpam chili khayā khamila sāda, ishi Raphei Wungnaobing saikorana aish, nana milu jihaokida i apam hili rākhanganingnei. Ithum saikora seihā sāsei. Amei, nani hi vak kharamlo kila. Acho nani. Nganingkasā shilāk thāki shi. So, seihā sāsei. Morei kaphungli lumashan khamiya kala leikashiya Varivara. Aja zimiksho, Awo Lungrei Preigahar Niwui mirinli somi kahaiya naomayara, nawui rao Khashim Vashum, Jeremiahli Proho nana kakaso atam tharanli, iya tuila mamatuitheimanei, iya khikhala masātheimanei, ashanglila mazangtheimanei, i khi matuirakhala i mavākei da ngahānkaka atam tharanli, nashāvāwui kala naotheili zangda leida leilakha eina ina nana hi sāra kaji chukhairasai. Vālu, nali ina ngayurmira da hāngkhami chithāda, aja atam rāhaoda Prohowui rao Khashim Vashum, Manipur Legislative Assembly hili mai kakā samkaphang mang maningla, Prohowui sokhami kachungkha khuiphungda, iram Tangkhulnaona honchingching eina leikasā cabinet berth hila Proho nana ngasom ngarorda sokhami chiwui vang, aja hikathā mirinli nganinghaira. Proho, nawui ngahānmi khangai, leishi khami chi shimkhur hili tāshungmilāklu da poda lei. Machamrāmana, iramnaobing. Chamrā ngasakmilu. Chithāda sāda, ruichumnaobing saikorali mikyan akha eina yangsangmida, saikorana masotmi kapaiya minister akha khangsāngasakmilu. Wuishong yāshong problem tarākha rārāsāra, haophok thathana. Ngashung kasheppa thangmet chi Proho nana sangmilāklu. Kongpheili kaphora thingrong thāda, kumshok kumzanglala, timshonda, kanung kanvā kasā, sāyur vāyur shiri shirānala ngasām kakhui, ram kazatabingnala khayi chili ngayai kakhui thāda, awui mirin Proho nana somilāklu da pomida lei. Ngazanlāk eina program semhai sālala, khani akhamang kazip sālala, Proho nana zangkhamiya program na jiakha ithum ringphāya. Na zanglāka da ithum shānkhuiya. Shimkhur hina ot mangā khaningkida leida khalei saikora hili nawui thangmet ngarumsangmida, kuila makazāranu, pheipāngla mamahingaranu. Ruichumnaowui vang, yurwui vang, kakashunga otram ngathada, Proho mingli tekmatei vaika. Jishu Khristana naming singda seihā kasāna. Rākazip kahaiya Raphei wungnao saikorawui mathun sāda, kala ruichumnao saikorawui mathun sāda, rāzang kahai hall hili pamda khalei shiva shiva ithumbing saikorawui mathun sāda narao ina preigaharni hiwui tungli kala shimkhurli sokhami hi khamina. Nawui kathara pamli shākada khuisangmilu. Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Kashu tui matuimi kahaiya TSL President, felicitation speech mikahaiya Wungpam Lungranwo kala sokhami mikahaiya RA Ramningli ningshinaira. Ara yaruina athang eina ngarai kasā, the most awaited part of the program hi, speech from Honorable Minister na. Ara atam hi Honorable Minister na khuimiranu. Please, sir. Ringphālāka. Ina yaruiwui seba kasā haophok eina aja rāshungda, ya program hi thāda hakda masāla thāda shimkhur kakazip sālapai da ningli phaning kasāna. Kha stage hiyākha khuikahai, meeting hiyākha khuikahai ngachaili, aja zimiksho iwui Rapheiwui avāngarā, ishāmeingarā, ikatongarā, inaongarā, kala ishāva, ichāva, inao ngalā, hikathā atam hi matakhaka, maram pava ili ringphānaida, stage kayākha kahakli vā nganinglala, thāda ina, thāda ningli kasat khami, kala ningli nervous kazat kaho hi tarākha maleimana. Kha aja zimiksho hi khararnaobing aja hiyākha rākaziplaga kala ishi Raphei Wungnao Longna Mesomi ningshiya, nana makhota kala nawui team bingna hikathā program semkhami lung hili khipānakha kashok kazangla masāla ithum shimkhurwui ngashok pamlung hili hikathā tanja samphang hi i rimeithuida hi ningshilāka. Ringphālāka. Thāda ringphānaida hāngkapaila thāda tarākha mavārāthura. Maram pava aja hilāka iwui vang. Hikathā Rapheinaoli, i Rapheinao kasālala, khararnao hiyākha kala ithumwui Rapheiwui kathānabing katongali ngashok pam chi aja zimiksho hina kharei sāra. Apong akhali Ishi Raphei kaho hi atam akhali hāngsa jiakhava 60s, 70s atamli ngachānmeithui kaji area na da khuisai. Mibingnala khuiya, ithum khalattala ning mahakrala. Ithum katonga hi secondary school li, model school li sangtamlaga, ramramlila government school chili tamkhuilaga sangtamlaga, ningteolāk eina pamkhavaila, pikhavaila, house rent la maphākhuirarla pamkasā atamli, aja hikathā Varivarali ningshi kachangkhata. Aja Tangkhul Long president ishi, TKS president ishi, Shanao Long president ishi, Tangkhul Long vice president ishi, Mayarngalung Longwui vice president ishi, Ato Longphangwui chairman chi ishi pamda. Kala aja minister la, ina sātheila masātheilala, ishi Rapheinao hithāda, hikathā tanja samphang hi. Himda khakhai, khi shokni khala matheithura. Aja achonthang chang thuikahaiwui, Shiruilili aya achonthang chang shokkahai hilila, ina khararmeithui kaji, ina shichinmeithui kaji, ishi Raphei papam ko. Upai maleluiakha inaongarā khararnaobinga hiwui athum kasak kapai theikahai ko, arui shokrāda khalei. I katongarā inaongarā, nathum theilu, Raphei chi Rapheilāk ko. Arui ithumwui program li, Raphei shoklāk eina Meisomina thānda, phuncheilāk eina thā sākupaila. Hi Rapheilākdala. Thāda ringphai ila chithā papame. State wui ina thānlaga zangsā atamlala, hilāka i. Chieina iwuiliya law maleimana, awuiliya program darkar masāmana, ana kasoshok thāda sāhaoki kajina da, thāda ithum chi chithā papame. Ajawui Shiruililila program li makazang, ajawui changleiva i khangasamkhui zingkum kathum continue ina sāhaoda, ajawui coordination committee, any committee wui chairman la i masāla i akhala mazangmana. Kha overall in charge chairman hi Assam nodal officer china kha, ex officer china khala, chiva chiva i papamhaoda. Mapampaithuda, haophok khare thang chi ishi Shiruinaobing theida leira. Haophok khare inaugural function chili ishiwui Daniel wui team bing kala khangatei CSO bing katonga ishi TKS Shanao Long tongla rāsāra. Kasoshok stage li pamlaga kasā khamapam chi. Ishina munglāk chi. Ringphāya, kasoshok sālaga hithāda program ningtharlāk eina kasā chiwui manga eina, aja ishi Raphei akha sāda, Ato Longphangwui area li zangda, aja Shirui, ishi Hungpung, Hungpung katonga hinala katom mida, aja iwui mai yangmilu, khipākha ishi khararnaobing, aja Daniel la ishi ko, aja minister la in charge i ko, chieina mai yangmilu da nathumna, Rapheinao akha sāda, Ato Longphangli wui mingning akha sāda, leader akha sāda, sā atam tharan, cooperation mikahai chiwui vang, rimeithuida chi i ningshilāk haira, avavali ningshilāk haira kaji atam samphanglala, tanja masamphanglala nathum katongali arui ina hili hāngda khalei chi, ilila hānghaira da nathumnala acknowledge sāmilu. Aja ishi Rapheili, hili avavana address masāluike, i kachangkhat arui ngayā chi hili piora da i matāla, akhama i Kamjongwui district wui hila, ili in charge hi sanghaoda akhama visual video eina Prime Minister li interact sāki kaji chi akhamana Kamjongli. Chiva chiwui chi vāzangra da matāluimara jilaga arui kashura kan pao kaida i thaklāk eina tāluihaora, chili masākapai kateowa leihaoda. Kachangkhatta aja hi hunnakha manglala thāda ithum kasāng ngasopamsa kajila program sāsai. Kha i tāluihaora, kha thāsai jila, aja zimiksho hikathā tanja samphang eina ngasoda, ina phungda khalei cabinet minister arui ina samphangda khalei hi, iwui kathem, iwui shimkhur mangwui maning ko. Iwui kathem, iwui thangmeina maning ko. Kha nathumwui seihā sākhami chiwui manga eina, aja maphaningsālāk kaji minala ili katom, maphaningsālākla tuila matuishoklaga, ithum hi katonga, ithum hi join thā sālaga aja Rapheinao akha sāda, ina minister akha kasā hi, ithum katonga, nala zanga, ila zanga, ina khangui sālala, ina khamashung sālala, Rapheiwui mai leisāra kaji hi, hila i appeal sāngaiya, nathum katongana, ili seihā kasā hili katom milu kaji hila, i hila pongaiya. Aja, aya chi, Sunday sāsālala, ina, khareli, ina politics li, i Politician akha sāra, politics hi zanglei kaji iwui dream maningmana, iwui plan maninglākmana. Miva nganuida leilaga wen, hi iwui plan na, hi iwui vision na da hānga, kha i makpingmara, i MLA akha sāda i nganingra kaji i chiwui kaphaning khikha maleisāmana. Kha Varivarāwui program leida khuihaoka, i hi lāngda hithāda yarui seba sālei chili ungchongsang jina. Ina MLA sālaga, ina sākahaiya shongfabing chi, aya chi, khi condition li leikhala changda, ishi Ukhrul town leida khalei khareli, Eastern Circular Road, Western Circular Road, approach road bing katonga chi yangva china, ningla sāsālāka. Shongfa chili vāyanglaga, khareli koila sākahaibing koila achakla ara matheilui. Khareli sākahai, khareli shongfa chaka paksā chi arava, teomeikharda sāhai kasā chila yanglaga vākhamlaga, tarākha ishi Eastern Circular Road eina Western Circular Road hili yangkashila phākhui papam kho ishi ngarābing. Ukhrul town hi semlākra jihaoda, chiwui atamli contribute sākahaiya, ithumwui yarui seba sāda khaleibing kala kaikha maon sāthuihaira, hiwui lung hili struggle sākahai shongfa chi aya vāyanglaga ning sāsālāka. Kha iva ara 45 chingai mangwui MLA maningthuhaoda, minister mang maningthuhaoda, iwui Ukhrul district hi leida khalei alungli shokda khalei chila mavākhayang sāpaida aya teomeikha vāyanga, kha kathak lungli, ot hi khipāli mira, khipāli sāra kajipa hila khangapai mi chungnaida. Aruihon contract li, agency li, shongfa development li, or building li success makasā chi khangapai chungnangarokda hina right person chi ithum maphākhuikhala, government la maphākhuikhala atam rāhaowa. Chieina hikathāda atamliva nathumwui voice hi darkar sāya. Aja sāpaina ishi Ukhrul la, Hungpung la, akhala hila ishi Raphei sāra, ishi Ato Longphang sāra, hilila kasāpaina review sālaga hi develop sākhavai sāra kaji ningnilaga aja program lila, achonthang Shirui lili festival mamangli, ithum 100 days li zangkhavai kajili, iwui 45 nida iwui chakali i makhuilākma kho. Ajava headquarter hi semluihaosa da himangli aja consider sālaga sāvākida khalei hilila, ishi TNL no, ishi TKS no, sākahaiwui thili, ishi Shinalong, Pashino, sākahaiwui thili complain sālu, sāda leilaga kheng sangmilu. Ayala, li, hi, thāda, i katoda skip sāsā nathumna, preposition ya nathum thā Shinalong na make up sāmiserlu. I katoda re. Kakhaneli, aja aya hi ishi TKS pashilila alangla ukcharaida alam leisāda na Pettigrew College li yongdalui jina. Yongdalaga chiwui chi hunna katā yang, ishi Ukhrul pashila hokhui, teokha thāda marum sāda yanglaga, ishiwui hi arui Honorable Chief Minister nala, teomeikha awuili ithumwui Wungnao Longwui role la tarākha lei kho, hiwui Wungnao Longwui role, TNL wui role, kala ishiwui TKS Shinalong athum katongawui relation build up sākhami chiwui manga eina, sorry, arui Pettigrew College University upgrade sākhavai kajiwui ning hili da ana awui ningli mayāngai thāda leihaokida, hi building hi thaklāk kan masākha UGC wui inspection khaung atam chitharan, hi ithumli building makhalei vang hi reject sāhaowa jina. Priority number one hi DM University chili i 2007 li kakhalei kum chi, kala mahailāk eina chili committee chili rāzangluida. I hi, athumna ambassador hoi, ithumwui team, sorry, member machila, chili rāzangluida, first university li zanglaga, compound chili awon khon khamathā. Chieina building sākahai chi zanglaga, ngalāngda, UGC pashi unglaga ngalāngda accept sāmilaga thāda zatthuikahaina. Chithāhon eina aja leida khalei situation hiliva, mira da khamor eina hāngsālala, masākhavai mira kaji thāda vāonao kajin pava, compound chili leida khalei, ithumwui khikhala building bing chi yanglaga, share chi yanglaga, approach road akha akha, thāda leida khalei chi yanglaga, arui ungsi chi hi zero point li ungtā kajina. Chieina kasāpaina aya chi ina athumwui agency wui special contractor pa chila, hokalaga aya chi engineer bingla hokasālaga, inala hāngki kaji, warning miki kaji, akha sāki kaji chila thāda sālaga nathum target chi hānglu da aya chi kateo hānglaga, chili ishiwui rāda khaleibing athumbing saikora nala kala chiwui, ithumwui principal na thānda vice principal kala athumwui professor bing katamnaobing akhani zanglaga kathak lungli ishiwui TKS eina TNL athumbingla nathum kasumla manaka ot chi sālu da ina hāngkahai leida lei kho. Chieina Kathak lungli i within 1 month wui thili, every 1 month li chi kāyangra kaji hi thāda chiwui assurance chi thāda khuikahaina. Ishi ngarābing, aja Ukhrul district hili, kala Pettigrew College hili university wonhaosi jiakha ithum tarākha achālaga achamba shina tribal university ngateida milu milu da kayākha hotnara mamiralākla. Kharāli aja Indira Gandhi Tribal University da leida khalei hila Madhya Pradesh li affiliate sālaga aming eina haikhamei university na. Yong, chieina hikathā tanja hila ishi Raphei area na, ishi Ukhrul na, ishi Tangkhul na, ishi Naga area li hikathā rākashok hilila nathum katonga hila cooperation milu da chila i appeal sāngaiya. Aja iwui department li ina veterinary hi masāpaithuda aya Hangvabingla hokhuilaga veterinary wui apam leida khalei office chi ishi private na khuithuikahai chi thaklāk eina yangsangmilu, private na kahāng mangna nathumwui tui mangnala ithumwui CSOs bing arui hiyākha leidalei athumla ngasanlaga hipa hila occupy sākhavai chi chi thāda, inala aya appeal kasā haira kala ishi Chingailila doctor akha mihaira, chieina Ukhrul district la doctor mati hi ngalāngda, achon 22 MBS na kakhui chi, aja cook akhama ina ngalāngda order shokhailaga transfer with posting eina ishi Chingaila mihaira, ishi Ukhrul district la chili kala kashipa va. Tangkhulnao akhamang zangsā chi. I wuk khananglāka. Kongjainao eina khangatei chatbingli sākhami sāluikahai. Chiwui thili chiko waiting list leida khaleibinglila athumna waiting list eina haimi chieina ina ngalāngda kālaga waiting list mahaipaimara, athum hi arui post leilaga khiwuivang masangrakhala da chiko chi posting miura da athumwui MPSC recommend sākahai chi phutlaga yang chieina chila ishi Tangkhulnao akhala mazangsālui chi. Very sorry. Chiwui chiko chila posting mihaira, Litanlila mihaira, chiwui chai chila da ishi, iwui department li nathumna hānglala mahānglala ina sāranpa chiva tuila chungvai thāda tarākha pressure la mamilu. Ishi aja ina ungkhaleoda iwui transport wui teomeikha hānghaoga, veterinary shong hi form chihodalei, form chili chihoda khalei chi, kasāpai jingda chipa chi ungda khalei chi, iwui NPF na, iwui BJP na, no NPP na kaji chikathā ning maleilāklu wungnaobing, iwui worker bing cho, chi maleilāklu. Iya election chi kuphaira, result chi kuphaira. Form chi mathālāk eina sāmilu, athang ishi president na teomeikha mention sāhaira, harana insurance sāhaiwo, ina matakhak chi ina aja kathei chi. Athumli sanction kasā chi har thikahaiwuila insurance li zangsā chi. Ishi Silui iram shong tarākha thihaira chila, chonthang eina iva hāngkahaina, Chakhumwui eina. Sāpaiakha insurance sāsāralu kajina. Insurance hi lupā thāda sākham kamna, seihā akhawui chi thāda makasāmara. Thāda khareli 46 rupees mang thai. Da chili insurance la arui Tangkhulnaobing, ishi iramva, United India li akha, arui India li DGM ishi aso shimrei, yangmaso shimrei chi hi, ishi shimkhurla shimkhur pamamei, kashungva chi, iram Tusom Sivi eina, a hi arui second, kakhane DGM, Deputy General mei, arui ava, hina khanaowa sālapai, a chingkhani shikhalei, insurance li tarākha ana ngachonkahaina. Chieina hi pram sāda shimli leida khaleibing, seikakaibing, hokakaibingla insurance wui hi, ishi Tangkhulnaola chili kachang Imphal la khaleidalei, ngachonkapai chi insurance hiva government lila kapom ningna, government na achon sei thikahaibing chi mikhavai da sei avali, sei avali thing tharāda khane proposal, mikharā chi, chila mini kama mikhala center li chihohaira. Da thing tharāda khane, kha nala sei chiwui chi insurance china sākahai jiakha, chi process lamla insurance pasingna, nali thāda mipapamki kajina, insurance hi kasāpai jingda veterinary department la hipa hi sāmilu kaji hi, i hila nathum katongali hāngngaiya. Aja iwui transport hiva, thāda, ot hi, thāda, sāki kaji transport li ya, ishina sāki kaji iwui ya, tarākha maleimana, kha gari leida khaleibing nathum katongala kasāpai jingda insurance sāmilaga, kala state wui run kasā MST hili tongakha, Assam a kala shida khikha kala shilala state wui transport li katongapa, state wui airlines li, Indian Airlines li zatkahai, ayar zatkahaibingna theida leira, amanla Indian Airlines li sakmeipam kha insurance cover va ashina phāmithui chi. Train tonglala athum insure. Pram sāda athang flight li accident shoklala thāda insure sāsālaga kahai, hikathāda hi government na teokha phāmihaoda hili khikhala sāda khalei chi, chiwui vang einana, aja iwui department li, ithumwui Chopper Aviation chila ajawui, Achonthang chang iwuili ungzang, chila zanghaira. Train hi Khongsangda ara Imphal wui eina kilometer akha tangkhaina, ila mavāranga kha hi kathak longli goods train hi inaugurate kasā chi, i kalam hailāk eina chila aming zanghao kajina. I thāda train hila iwui azingli ungleihaora. Khongsang to New Delhi hi ithumna chonthang chang i hili makāranglaga chi proposal kālaga hipa hila kashap eina tangda hi passenger train hi, express train hi zatmikhavai da hi chila proposal leida kala shilāk eina Assamli achiwui tiri khangpongli railway track tong asuida hi teomeikha pala delay sāhaora da hikathā tanja khung atam train eina kachamnaobing vang khung atam tharan direct Delhi via Guwahati hikathā hi approve sāmihaikha ithumwui vangla thāda teomeikha kharing phāmeihaora. Aja iwui department li teomeikha aja ina appeal sākhangai pava, ishi gari hi mashungda lokakhui hi darkar sāya. Aja ili khonzarmei tui chi kuikazang mapampai da khikhala jiakha, kakhane jiakha off the record sāmilu media bingnala. Kakhane hi achonthang ithumwui meeting li Ukhrulna chungmeithuiya kakhane gari khalei hi da hāngrāsā china. Thāda inala kwa sārek la matheimi marola. Ta Ukhrul va pheisā masingda number 2 na kathā lora, dealer la kathā vālora khala da ina pailāk eina thāda ngahānkapam china. Kha pairek china, number 2 gari tukkhui kahai chi officer minister bingla mila thāda tarākha zanglaga hi release sāmi. Kha once tukkhui kahai chiva chiya sakhaina ara. 2012 wui atungli khikha chi, na gari chi kali thao zatli khala chi athum hi thāda khikha sāra china, aja latest sāda achon Senapatili Poclain akha eina garili phungdalaga Poclain pa chila GPS na thā theihaoda Poclain chi kathar pa chi. Chang, china gari tharukda chithāda kathar mang eina tukkhuida khalei chi ara pailāka china kathāna ishi ngarābing gari kakhaneli ila gari khareli akha chi cycle shimānlaga chiwui ningkachot chi arla leifre. Chang iwui cycle, khiwui da, Khorphungla zanglora da zangloala shok cycle shimānkahai. Chiwui ningkachot chi arla ning mathirang chi. Kakhane Yamaha thui shimānlui chi, kela sāsāhaida. Ta gari kashimān chi mapu china sāyanglaga, nawui garili thuimi kahai atam tharan na kayākha sā ningchotra. Kala nanala mi khali gari da theitheilaga vākhaloli, mapu pa chi kayākha ringphāda pamra, kayākha ningchotda leira kaji pa chi, chiwui ning chi, chi phaninglaga chotla chotsa, kashap eina tangda ithum hikathā chila kachikathā masākapai, black sābing akha akhabingna khikha athumva life hi risk sālala khikha athumva kasoi maleimana kha ithumwui good citizen bing, kala ithum innocent sālāk eina okthuida khalei, ithumli hikathā hili trap masākhavai, hipa hi khayangmilu, arui gari hi tarākha tukda lei, china aruihon changva Imphalli tāphāphā kaji hila gari chi yanglaga chiwui mahutliya, bus eina kazat dolo kaji pa chi hāngngai. Ishi aja va Rapheina, kha thālala Raphei mangwui tuila mamatuipaithuda, ina teomeikha, aja i kālaga, route hi kathar, khareli leikasā route hi, Imphal to Hume via Ukhrul kaji pa bus hi approve sāmihaira, order shokhaira chi kathak lungli MAC zathaora. Kakhaneli Imphal to Somdal, Somdal to Imphal one day li Somdal li 8, pung 7li zatlaga hankāki kajina. Tailaga hankāki kaji chili, chishongli, wing girls bing eina local wui Bolero bing hina marna hi khikhala sāhaokida, hipa hi kha sāmilu da ishiwui, khikhala le CSO level eina pokra chila order shokhaira, khani hi route hi kathak lungli i sāmihaora. Aja kachaipa chila phaninga, kha shongfa chi naram shong hi, kachaipa chi rāpamda leiakha, chishongwui hi Sakolmang area na Ukhrul eina Chalambong, Chalambong Sinakeithel laga kachaili sangtangra da sāi, kha shongfa china masāpaimada, achonthang report kakhung chili, hiwui shongfa hi masāpai phamra jihaoda, hunnakha thāda chipa chi, yangphara shongfa sākahai chili chi consider sāki kajina. Ishi ngarābing, aja teomeikha manglala iwui hili ungda khalei lung hili, aja ina hi tharan hāngga, ishi Rapheinaobingna, officer bingna kayākha aram tamda ithumli matheimisai jilala, nathumli matheimisai jilala, ithum Rapheinao officer chi machungmakho, employee machungmakho, athumli ithum yangkhuisa. I hila appeal sārakho. Ishi Ukhrulli DTO hi, Ukhrulli transport hi rāsinglu da amahākahai leikahai chāna. Ina Parliament Secretary Transport hi, Planning and Transport singdalaga 2017 Shirui Lily'wui mamang changli Ukhrul DD office iwui aming pikahai lei. Ina namphu shokhui jina. Ina transport singhaida. Ukhrulli DDO hi ina chihoka ko. Thingrabing nathumva khikha ot masāmaide da khuiya de. DDO hi namphu eina ina shokhui jina. Aja Chandel eina Tengnoupal ishi Kamjonglila yang eina DDO shomipai border li hibingla manganinlākranga. Chili khuikalaga akha chihoka machā. China Raphainao ishi Ibrahim ram Lungharnao akha hi DDO sāda chihokalui china ala pressure makhangaramda a masāna hi nomkhuilaga i hili pamramra kaja. Masākapai chi driving license chi milu jiyo. Number 2 gari chi arui register sāmilāklu jiyo. Awui service li maphaningmila, hikathāda leiuda, aja nathum theira, for the last 6 years lungli DDO hi mathālāk eina mamirala, DC nala, ishi Ojā Ramningnala hiwui maramlila kapida jiuda, aja DDO kathar hila, ishi Raphainao, Lungharnao akha, amei Hopson shanao hi, hili DDO eina chonthang. Aja order shokna, aja join sāphalungra jiakha ngalāngda kara, a makaphalungra jila, no, iwuili same, nasāvārala, nasāvārala, i mamayālumda, ali ina khuikalui kahaina, a join sāhaira da, nathum katongana, ishi Raphainaona, nathumna gain katā milu. Ishi khanaowa sāda, matuise jiakha arāvaida iwui hithāhaowa, Ibrahimna yangrāluihaira. Ishi development wui maramli, mai development la sāphalungra. Ishi aja, ishi arui ngathorla Nagaland wui MLA nala, Chisongwan la preso tarākha ungda lei, Melori wui, arui ishi Jessami wui chairman la, Nichote la hili sangpamda lei, chi athumwui ngachonkhami pera tarākha leilala athumwui ngachonkhami chiwui development chiwui manga eina Chisong hi clear sāmanlaga Melori Song, Phek Song hiva Kohima eina ungki kaji athum Jessami eina tangda hi ungpeiki jihaira. Ishiwui hi achakum November li Gadkari, Union Minister na unglaga Jessami wui hila zangda ithumwui sanction sākahaina. Ara hiwui land acquisition, hiwui pera peri chungnaida hi masingkara leida khalei hi, kha akha eina ishi Raphainao sāra, teomeikha machākhangarok khalei pa chiva, thāda development for the sake of development. Kala ithumna hithāda haishonda pheisā chi haimiki kaji maningthu, naoda case chila sāra chila sākhaleilo. Kha ara sorry, apam chili cross sādamna haran, nathumwui pheisā chi mashimānngasakra, case khuiakha suspension account li haimilaga. Nathumna support sāmilu, case khalei pam chi order sāra, kha pheisā chi akha hi ithumwui court shongli kala nathum kharāda chamnava compromise sālaga hina kaji theikahaiwui thili, hipa hi misa kaji in principle chiwui eina arui chithāda move sāda lei. Hili ishi Raphei hili Jessami ithumwui main line hi khikhala jiakha Yangpokpi Mizoram eina ungki kaji shongfana, chiwui thili Churachandpur zanglaga Churachandpur va, aja aya chonthang chang Churachandpur to Mizoram hi, Mizoram, Government of Mizoram na bus hi ithumna, ithumwui Mizoram State Transport na ithumna zatmihaoga, china hiwui NOC khamayā chi milu jihaoda MOU soi sālaga achonthang chang athum hi ara Mizoram li zatphao kajina bus hi. Da arui chi same shongfa Jessami vālaga, Jessami eina tangda vāshonglaga, chi Kohima sanglaga, chiwui shongfa china arui ina hāngda khalei chi. Ina ringphai, maram pava, ina mathemsāla ina 2017 iwui 11 MLA kakā chākum kharewui term chili kala mahailāk eina hikathā hi tanja hi samphang hi, i hi chang hi akupsanghaida, ili tanja akha shimilu jo ina masākukup. Tarākha ot leida lei fei kaji phunglaga aja hikathā tanja samphang hili, ishi wungnaobing, chairman bing, yarui saikora, development khungli ithumwui mang khamutai bai shina. Development khungli ithumwui mang khamutai bai shina. Case leisai jila athang ina appeal sā thāda, suspension account li, DC wui account li, or revenue commissioner wui account li hailaga case chi settle sāhaira jina. Thāda ot chi thāda sākhangasak kajipa chili nathum katonganala katom milu, chithākha ithum development mashimānmara, kha ngalei chiva NSDCL na, ina minister kasā ina case sāmi kasap maleimana, awo ayi maramli NSDCL National Highway pa chi ithumwui Works Department na kala minister na awo ayiwui nathumwui chi theiki kaji maningmana, kha ithum riyan athishurda kala court wui athishurda chiwui kathā chiwui alungli ithum hi hithāda tharkhuisa kajipa chili ishi Rapheinaoli i hi appeal sā kho. Ishi ngarābing, shongfa hi National Highway leihaiakha ithumwui ringkaphā apong akha leihaida phap tālu, arui hiva ithum Imphal tālaga ithumwui vākhavai maleimana kho, wuk khananglāka, ithumwui communication, kala ithumli source, Ukhrulliva hei khamaningla masamphangmana, khangateiva Ukhrulva Imphalli depend sāi kaji tui kathā. Masunghaola, aja ava market li i khanishi ajali, kaida police house li namphu sākhangasak chili khavā atam tharan, chili yorda khalei hi Imphalwui, Biharwui eina khukhunga kasak chāna chungmeikharda khayang chili ina athumlila, aja Shiruili lung hili ava, kholala ishi hili samphang chi yorlu da athumlila appeal sālaga inala saklān hānga. Ishi Rapheibing, ithumli awo ayi atamli, acha asama lala sāpamra chili ithum lam thalan thāda sārumsa. Awo ayina ithumli lam hiyākha mathāda mikahai, har hiyākha mathāda mikahaiya apam hili ithumna Imphal eina harloka, Imphalwui eina hāngshirai kasā theiloka laga sāda khalei hipa hiva, change kaho hiva, ithumwui MLA, ithumwui minister pāngli maleimana, hipa hiva, na khalatta i khalattali tarākha leiki kajina. Kasāpai nangda, arui atam leida hina, hina hi tarākha i mahāngvāluike, aja ishi Rapheili, aja ishi Ato Longphangli, aya CM na hāngda khalei 2017 li ina Parliament Secretary planning sāda leilaga village wui, Shiruiwui heritage village akha sāra kaji, hili Bakshi Ground develop sāra kaji hi, idao ara, ajali kala shilāka makathure, Ojā Alfred. Chang, Arthur, ithumna first Shirui kum chili, hila maleimana, hila maleimana da chungna complain sāhaoda, thākha hipa hili lakh 10, chili lakh 10 chieina masāpaimara da sālaga aja sanction hi, achonthang ithum election sātangda sāda leilaga hi, kalam hailaga ungkahai lung hilila, ishi Raphei ngaleili tātungki kaji otna. Ishina masānkhuithei ji kho. Athang ina vaoda, pao tiennala haophoklaga, i rāzangda, hi akha shokmi, hithāda mida khalei hi. Aja ishina Rapheina, ishi Ato Longphangla thaomi sāsi je, arui pheisā herkatā, aja Shiruilila herkatā je, khangateili maning kho, hi apam hili kho. Chokida, rārāda khalei hilila, ithumnala, rārāda khalei atamli, ithumnala, kasāpai nangda arui shim sākaphok haora, o khikla sākaphok haora, aja 3 crore, 3.5, 1 crore shirokli da, hithāda ungda khalei hila, Meitei mayangwuili athumna, chili rāsākāda khalei di ashim mangaoda ashimna thāda khuipapamhao. Yang, chieina hi permanent sāmira kajipa hili, nathumnala hilila, hiwui khu awunga, Shiruiranu, hiwuiranu na, nathum tongana hi ishimangwui maningna, Shiruimangwui maningna, Hungmamangwui maningna ji phaninglaga, hili sāhaida khalei, ishi Rapheinaoli, ishi eina ishi maleishitheirila, mina leishira kaji chiya machisangmana. Ishi khanaowa sāda, ishi awungabing, nathum tharilo, ishi awungabing, nathumla, nathumwui wungpam hi, nathumwui praja hiyākha chili, nana kathāda thanra khala chili, nathumna lam thālāk eina tharda zatvākhavai sāsa kaji hila appeal sāngaiya. Yaruibing, awunga mai chairman hi atam kho. Hi atam kho. Aja nawui atamla awungali nana chipatla sā, na chi permanent na taora, akhapana rāchipatlui kajiwui athā chi, chikathā chi, wungnao akha sāda i respect leingaiya. Awunga kaho hiva, aja na ina khami maningla, khalei awo ayi kameona, awunga kahowui khayā hi leisāhaokida, awungabingli ithumwui khayā kashi chi atam kachida, athumli acknowledge sāsa, athumli honor sāsa, kha athang ina first li kahāng thāda, wungnaobing, ithumla tharriki kajidai, ila awungashina, awungashi shimkhurna, iwui shimkhur tharrira kho, ishi awungabing, awunga chi amha chi mangaina, khaliva khamathā masāmi, masāchitheilaga, awungapana nguida thanzalaga, khawui mibing chili, thāda, nathum sungphalunglu kajila, ithumwui hilila, kasuila rāpamra. Kha awunga hi mangmalala, maliplala, mamathāsai jilala, hiva kameona, Varivarana, hipa hi wungnaona da kapikahai Bible li, kapikahaipa chi. Chipa chi, ithumna atam kachida athumli acknowledge sāphalungra, ithumna atam kachida athumli honor sāphalungra, awungana makakasung makapen leisai jila, khamathā eina ali khayā kashi chi leiakha, khawui naoshinaobing shokrāda khaleibing katongana, awungawui value hila leilaga, hithāda sārāki kajina, ithum katongana, Aja hikathā atam hi ili hiyākha sakta nathumna ngarankhami hi theilaga i ringphā kachangkhat haira, wungnao, ishi Raphei Wungnao Longwui President kala ishiwui Tangkhulwui Wungnao Long President kala ishiwui aja Ato Longphangwui, nawui azingli kachikathāna arui Ato Longphang majisāla, Raphei majilala, Ato Longphangli cover sāda khalei, sāpai kahai history chila mathālāk eina phākhuilaga, iva ishi katonga hi Rapheina da khui. Hi Ato Longphangna hi chi khuilaga kashap eina tangda ishiwui arui rāda khalei atam hilila ithum atam atamli iwuilila nathumna tarākha sālala, thāda ina kharar makhararva chi yangmamānsa, ithum katonga chi ngasamnamnamlaga okthuivāsa. Aja organization tarākhali Zingtun Rapheiwui sports, sansāwui akha akha tarākha leisai jilala, ishi Rapheiwuili achonthang nathumna chili langtangli sākahai. Kala Raphei ithumwui RKL hi ringphālāka, RKL hi haklāka, hi lumlaomeithuiya, hili ot katongali lumlaolāka kaji hi leihaokida ishi Raphei ithumli lumlaolāka kaji, ithum hi ningtharlāka, i Raphei hiva Rapheilāka, ningtharlāka kajipa chi, hipa hi atam kachida mamalaisa, aja Shirui lili hilila, ina i Rapheinaona da kasā theikatup thāda, hungping hungping eina amlim hili sālaga ina arompa chili thāda, chihotā sāra jina. Kharā katongali Rapheiwui, ina Rapheiwui hoksā. Hoksā haina Rapheiki hoksā haikahaida, aja ithumna, i Rapheinao akha sāda, chi ningkhalum khalei thāda, ishi katonganala, khikhala rārāda khalei atamlila, ithum soda, kala ili katom mida, nathumna seihā kasā chang hiva ili atam akhali paka phaningmilu kaji hānglaga, hiyāna tanghaoga aja, awona hi kharāmilu cho. I, aja haola chi kathā jikhala i atam khuihaira. Khosla thāda, kha ringphālāka, nishili. Thing sāmang e thāda. Raphei Wungnaoli aksosok sānaosei thāda i hiyāna tanghaora. Thāda ning nathum katongali ningshilāk haira. Atam kashikha manglala topic katongali ungpai chaoda, vāpai chaoda, matuimi kashap hila skill akhana. Rapheiwui vang, Tangkhulwui vang, atam kachida lanla, yangla, kuingatokla haisangda, sheba sāmida khaleiya, selfless service render sāmida khaleiya ojāli ningshilāka. Ali David awungali Varivarana kapangkakhui thāda, thao neomikahai thāda, alila thao neomilaga kapangkhui kahaina awui wungram atam kasāngkha vāranu. Ara program hi kupsang mamānda lei, vote of thanks hi K Yangmi, Secretary, Raphei Wungnao, ana rākhuimira. Chiwui thili kakuplaa hi KKL number 98 hi sāngarumsa. Thanmiya kala thanmivana atam khami chiwui vang ningkashi kachungkha phongshokda lei. Khayāshi khangayiya ithumwui Kuira Khashim Vashum, Honorable Minister, VT and Animal Husbandry and Transport, Government of Manipur. Rimeikapta nali kala nawui shimkhurli ningkashi kachungkha mida lei, khiwui vang khala jilaga yaruiwui ot, yaruiwui sheba sāra da sacrifice sālāk eina, yaruiwui ot sāra da chongshokda khalei hiwui vang nali kala nawui shimkhurli rimeikapta ningkashi mida lei. Kakhaneli President TNL, President Tangkhul Naga Wungnao Long, President Tangkhul Naga Ato Longphang, President Tangkhul Katamnao Long, President Tangkhul Shanao Long, President Tangkhul Mayar Ngala Long, President RKL, kala hili rākazipda khaleiya pastors bing, kala catechist bing, kala ali ngasoda deacons bing, village authority bing, kala wungnaobing kachungkha ningkashi mida lei. Aja hithāda program thāda shamlāk eina sālala, nathum saikorana rālaga hithāda rākatom mida, hili rāzangkhami chiwui vang ningkashi kachungkha mi, mi hi kharā hi saklāka. Ichichāwui ngalang kazā, naongarā shimkhurbing, ichichāwui ot mangā nothāhailaga program akhawui vang satra kaji hi khuikashok hi sanglāka. Chieina hithāda ningsanglāk eina sākhami hi ithumli cooperation, kala ojāli, kala ithum Tangkhulli leikashiya mina kaji ithum saikorana shānkhuida, nathum saikorali ningkashi kachungkha mida lei. Matailāk eina aja hithāda sāra kaji hi eina ithumli, ithum wungnao ngaseng senglala ngachon kahai leida lei, Tangkhul Naga Wungnao Longwui President Ojā Ningna kachungkha ngachona chiwui vang, thāda aming eina hāngngaina haoda hāngda lei, kala amei wungpam Marem Awunga, ana hiwui ot ungshung vāshung khavai kachungkha ngarānkhami chiwui vang, thāda ningkashi matailāk eina masolāk eina mida lei. Aja katongali ningkashi mida lei. Aja ithumna hithāda kazipda khalei hi, kala hithāda sāda khalei hi khikhala kaji atam chitharan, thuklāk eina khamachuk chitharan iwui kaphaningli, ithumna phāzāura kaji atamli seihā sāi. Pāng maparranglakha, zat chi makhamā phokranglakha. Chieina ojāna minister samphanglaga awui ot mangā rākhong kari khakhala, chi khokai singlaga gari eina fix sāhailaga rāzatura kaji atamli mazatphoklākranglakha, seihā sāmilaga wungnaobingna, kala Rapheili leida khaleiya pastors bing, kala ithumwui religion wui thāda kathānabing saikorali, kala catechist bingli hokhuilaga, katongana rālaga seihā sāmirilaga ot sāvākha Tangkhul yur hila, kala Raphei hila haksangnika, reisangnika kajiwui vang eina masāphoklākranglakha, ithum hithāda sāsi kaji hi shamlāk eina Varivarāwui sokhami hi ningchāngna haoda chi kasāmana. Tachi nathum saikorana hili thāda ichichāwui kasak kapai saikora chi nothāhailaga rākhami chiwui vang ningkashi leida mida lei. Naomeikapta, ithum hi election kākahai chimang china ot masāpaimana. Na sālu da aruila sāngailala ithum cooperation mamiakha ot sāvāki kaji chili kachungkha kasak leihaokida, aruila sāvāki kaji ot mangā chili katongana cooperation milaga kasāsā saikorali makhamashung chili, nawui chili nguiki jihaira, hili hithālu kaji wungnaobinglila, kala ithumwui ojālila, kala ithum khalattala sākha, yur akha hi, jat akha hi, thāda haksangra kaji hi saikorali hāngkhangaina. Atam makhalei chiwui vang, saikora, rāda khalei saikorali aming mapanrarthura, ningshishihaira, nathumli apam hili makapamna chungmeida lei, aja rāda khalei invitees bing, ichichāwui ramli hanungki kajila kachungkha leihaokida, ichichāwui shim ungshung chaoda Varivarāna shiwun mida, ringkaphā khamatai eina ungshungranu, kala naomeikapta, ithum saikora ngazanlāk sālala, Raphei wungnaona shamlāk eina sākahai hi, hi eina ngasoda, arui kakup eina ngashuda, phāzānaola akha thāda ngarānhamihaida lei, chi katongana mazākhuila zatu kai kaji hi khipākhanala masāmiranu, katongana thāda mazāphālala, thāda ithum shaishilala katongana zāphung kazat miserlu kaji hi hānglaga tanghaoga, ningshilāka. Shepshi tuina. Shepshi tuina hāngkahai akha lei, "No work is more urgent than returning gratitude" ji. Ningkashi khamili thakmeida sāuki kaji urgent sākhamei ot maleimana ji. Chieina ningkashi kaji hiya matailāk kahai otna. Ningshira, thank you kaji chili zangserra. Ara program hi kupsanghaoda yaruina KKL number 98 hi sāngarumsa kala kakup kala phāzatva seihā hi Reverend Ephraim Shaizana rāsāmira. Kala iwui co-host inilila Raphei Wungnao Longna envelope naola mikahai chi theilaga ningyāng unglāka, chiwui vangla ningshinaira. Nganinghaosa. Tanda hilo ngalu. Churching meirai khai mangashi, ishāvāna Rabing chiya, shitkasang mashimānda lei, iya Oteo kharingphāli, ishāvābingwui shitkasang mangā eina ithum mashung. Hunkha seihā sāsa. Mikumoli sokhamiya Proho Varivara, Khangarān kasā hi mikumowuina. Kha ungshung khangasak nawui pāngli lei. Mi kachungkhana akhava sāngai. Mi kachungkhana MLA sāngai. Mi kachungkhana minister sāngai. Kha Varivara nana kapangkakhui, nana thao neokhamibing chili, nana otpam hi kazisinna. Aja ithumwui leikashiya Ojā Khashim Vashumli nana masorak eina somida MLA term khani kāngasak haira, kala aja minister la samphangasak haira. Chiwui vang ringkaphā phongkashok sāda Raphei Wungnaowui kathānbingna makhokraga, ithum leikashiyabing hithāda zakmai theikhangarum hili, ithumwui khayāshi khangayiya minister na rāzangmida, ani preikharwui azak kasena ngasoda, ana khi sāngaini khala kajila yaruili teomeikha chithemihaira. Mibingna kachungkha sāngasak khangaila leidalei. Kala nawui raonala tarākha machukdalei. Raphei hi kala ithum Tangkhul hi kayākha chotda leidalei, Varivara nana katheina. Zingkum makathumrā minister masamphangthukida ithum sheishihaira kaji Proho nana thei. Aja ojāna minister samkaphang chieina ithumwui vang kachihān kathar akha khuirāmida, masi kathar suikasang thāda ithumli apong akha khuirāmihaira da shānkhui. Varivara masārarmara, chiwui vang eina nawui pangshap sangmilu, atungshongwui thangkhamei awor pangshap ngarumsangmida, nawui raona ot kasāli mangā khavā ngasāranu. Prohona ningkachāng ot chi sāshokda, Prohowui ming tekmateipairanu, Prohowui wungram sangpairanu da, narao ithumbingna ningkhayang kasāda ojāwui vangla seihā sāmidalei. Aja Raphei Wungnao kathānabingna ojāna minister samkaphangwui ringkaphā azak sāda, khongkhai khangarum khavai da khangarān sāhaira, Proho ngarānkahaili nana somilu, kala Wungnaobingwui kathānbingli nana somida, mangā vāmeida thānshap khavai nawui thangkhameila ngarumsangmilu. Kala kashakazā hi ngashei khangarum chitharan chili, ithumli nawui sokhami tāshungmida, mirin okkapai mataisangmida, ning khamathing chingri kahai ngarumsangmida, nawui vang okthui katheiya miphava sāshap khavai kasomilu da, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Wungnaobing khanao sei. Wungnaobing khanao sei.